Hola amigos, encendimos la fogata y dejamos que la magia suceda. Entre risas, calorcito y malvaviscos doraditos disfrutamos de esos pequeños momentos en familia que se vuelven grandes recuerdos. Nada como lo simple, lo casero y lo compartido en familia para alimentar el corazón. La luz del fuego, el sonido de la leña y el aroma dulce de los malvaviscos crearon el ambiente perfecto para desconectarnos del día a día. Suscríbete a nuestro canal y acompáñanos en más momentos Deli Deli. Déjanos tu like si te encantan las noches de fogata